Helo, Cari yma o Mini IOGA Ynys Môn. A mae Cymru trwan i'r Nghwpan y Byd. Pwy arall sy'n gyffrous i wylio'r gêm gynta? Dwi yn. Wel, oeddech chi yn gwybod fod pêl-droedwyr hefyd yn gwneud ioga? Pam? Wel, mae ioga yn helpu nhw ymestyn y cyhyrau cyn ac ar ôl y gêm. A rydw i wedi clywed fod Gareth Bale yn gwneud ioga, mae Ronaldo yn gwneud myfyrio ac Messi yn gwneud ioga. A dwi'n gwybod fod llawer mwy o pêl-droedwyr yn gwneud ioga. Oherwydd maen nhw angen gwneud siŵr fod y cyhyrau yn gryf i chwarae eu pêl-droed. Felly, pwy arall sy'n barod i ymarfer ioga pêl-droed hefo fi heddiw? Da iawn. Felly, ros da chi angen ydy lle gwag, ac gwneud siŵr fod gennych chi lle gwag, dewch i siap haul hapus, a gewch chi fynd reit o gwmpas, ac os ydych chi ddim yn cyffwrdd neb o'ch gwmpas, wrth gwneud hynna, da chi mewn lle gwag. Gwnewch siŵr fod gennych chi dillad cyffyrddus, ac diod o ddŵr os da chi eisiau diod o ddŵr, ac wedyn, da chi'n barod i ddod i eistedd ar y mat. Iawn ta, da ni am cychwyn yn sukhasana. A sukhasana ydy eistedd ar y llawr hefo coesau wedi croesi, cefn sydd, a da ni'n ymlacio y breichiau ar y pengliniau. Mae'n bwysig iawn fod ni'n rheoli ein anadl cyn mynd ati i wneud ein ymarfer ioga. Gyntaf, rydym am rheoli'r anadl. Ac dwi'n siŵr cyn i'r pêl-droedwyr fynd ar y cae i chwarae gêm cyntaf Nghwpan y Byd, fydd nhw'n teimlo nerfus iawn. A pan da ni'n teimlo nerfus, mae'r anadl yn dechrau mynd yn gyflym, a da ni'n teimlo fel da ni yn panicio, a mae'r curiad y galon yn mynd yn sydyn. Ac y ffordd ydy ni gwneud i'r hynna'n teimlo'n well ydy o rheoli'r anadl. Felly ro'r rhaid i ni wneud ydy cymryd anadl mawr i fewn trwy'r trwyn fel hyn, ac anadl mawr allan trwy'r ceg. Fedrwch chi wneud hyn efo fi? Da ni'n barod yn adlu fewn trwy'r trwyn, ac yn adlu allan trwy'r ceg. Gewch chi cau y llygyd os da chi eisiau, yn adlu fewn trwy'r trwyn, ac allan trwy'r ceg. Dewch ar dwylo at y galon, a dudwch wrtho fi. Ydy'r calon yn teimlo'n well rwan? Yn curo, bwm bwm, bwm bwm, yn ara bach. A fel hyn, da ni'n teimlo'n braf ac yn barod i fynd i chwarae ein gêm pêl-droed. Braf. Unwaith da ni wedi gwneud hynna, da ni am cadw'r llygyd di cau, da ni am rapio'r pengliniau fewn a dod i'n pelan bach, dod ar pen i fewn i'r pengliniau. Ac hwn ydy'r siap cynta. Ein siap cynta, a fedrwch chi ddychmygu beth ydy'r siap yma. Ia, yr pêl o'r pêl-droed. Felly dewch i ni gyd neu siap pêl yn gwneud yn hynna'n yn fach, pen i lawr. A pan mae'r pêl yn barod i cael y cic gynta na, da ni am dal ein pengliniau fewn a rowlio yn ôl ac ymlaen. A gwnewch hyn yn ofalus, gwnewch siŵr fod chi ddim yn taro eich pen ar y llawr. Da ni'n rowlio nôl ac ymlaen. Yn ôl ac ymlaen. Yn cnesu'r cefn yn barod i chwarae gêm pêl-droed. Cofiwch yn adlu fewn ac allan. Da iawn chi. A dyda ni ddim eisiau gwneud hyn rhy sydyn.
Da ni'n rheoli'r pêl, cofiwch. Gwych. Rwan, da ni am cael dipyn o momentum a gweld ydyn ni'n gallu dod i sefyll ar y mat wrth rolio nôl a neidio i fyny. Da ni'n barod, rolio nôl i fyny ac sefyll. Cymwch eich amser yn gwneud hynna. Ella bod chi eisiau dweud pause ar y fideo a cael twrn arall. Unwaith da chi yn sefyll i fyny, da ni am ddod i'n siap cynta, a da ni am ddefnyddio yr haul hapus i gwneud siap goli. Mae'r goli angen amddiffyn y pêl o'r gol, felly gwnewch eich corff yn fawr iawn. Ydyn ni'n ymestyn trwy'r bysedd, yr traed, a dewch i'r ochr. A mae'r goli'n teimlo'n gryf, yn hyderus ac yn hapus i safio'r peli i gyd. Mae'r pêl yn mynd i'r ochr ac i'r ochr, i fyny, i'r top y gol. Ydyn ni'n gallu safio'r pêl, ymestyn i fyny ac ymestyn i'r corneli. Da iawn chi. Dewch yn ôl i'r haul hapus. Mae'r pêl yn dod yn isel tro yma. Safiwch y pêl i'r ochr y gorneli. Yn isel. Ella bod chi'n defnyddio'r dwy law. Da iawn. A mae'r pêl yn dod i'r canol. Gnewch eich corff yn hir. Ymestyn i fyny. Ac yn adlu allan. Da iawn chi. Dwi'n teimlo'n gynas yn barod. Y siap nesaf da ni am defnyddio ydy'r giraff. A mae'r giraff yn dal iawn. Mae'r giraff am helpu ni ymestyn i fyny'r awyr. Ac hedro'r pêl, neidio i fyny. Da iawn, eto ymestyn i fyny. Hedro'r pêl, neidio. Ac eto ymestyn a neidio. O, da iawn chi. Ella fod chi'n gallu ymestyn i'r ochr a hedro i'r ochr. Neu ymestyn i'r ochr arall a hedro'r pêl i'r ochr arall. Waw, mae gennych chi pen cry. Dewch yn ôl i'r mat. Mae anadl fi yn mynd yn gyflymach. Dewch i ni cymryd anadl mawr i fewn. Ac allan. I fewn. Ac allan. Da iawn chi. Da ni am ddod i'r chwaraewyr pêl-droed rwan. A mae'r chwaraewyr pêl-droed yn gwneud ystyn sbesial iawn i cryfhau y coesau. Maen nhw'n gwneud y rhyfelwr. A mae'r rhyfelwr yn canolbwyntio i gwneud hyn. Da ni am cychwyn yn ein haul hapus. Da ni am troi y troed dde i'r ochr. A da ni am plygu'r ochr. Yn adlu fewn yn fyma. Yn adlu allan. Nôl i'r canol. Troi y troed chwith i'r ochr. Troi y pen yn adlu fewn, plygu. Yn adlu allan yn ôl i'r canol. Da ni am wneud rhyfelwr arall wrth dod i top y mat. Mynd â un droed yn ôl. Mae'r breichiau'n dod i fyny yn adlu fewn. A plygu'r penglin top. Yn adlu allan dod i sefyll ar dop y mat. Ewch ar droed dde yn ôl rwan. Yn adlu fewn. Ac yn adlu allan. Ydych chi wedi gweld pêl-droedwyr yn taclo'r pêl? Maen nhw'n defnyddio lot o sgiliau traed. Felly, da ni am defnyddio ein rhyfelwr ni i datblygu ein sgiliau traed. Da ni am cychwyn yn ein rhyfelwr, yn sefyll ar flaen y mat, a da ni am neidio. Da ni'n barod, swopio traed ar y naid. 1, 2, 3, swop!
a swop, a swop, a swop. Waw, mae hyn yn greu. Os da chi ddim yn hoffi wneud yr un yna, gwnewch hyn yn lle. Croesi, croesi, a croesi ffwrdd arall. Triwch y rai a gweld pa un ydych ffefryn chi. Da iawn, oedd hynna'n gwaith caled. Da ni am orffan gyda dathliadau y pêl-droedwyr. A dwi'n siŵr fod chi gyd yn gwybod y dathliad yma. Da ni am ddod i sefyll yn llydan. Da ni am ynadlu fiewn, breichiau fyny. A da ni am ynadlu allan, gwneud dathliad Ronaldo. Sŵ! Da. Ond, os da chi eisiau gwneud o'n fwy heriol, gewch chi adio y troiad. Felly, fydda ni gychwyn yn ochr a nadlu fiewn a troi. Sŵ! Dwi'n siŵr fod chi lot gwell na fi yn hynna. Ond, beth i chi wneud dathliad eich hunan? Fedra ni ddefnyddio sawl ystym i helpu gyda'n dathliadau. Efallai fod ni'n defnyddio llew. I wneud llew, da ni am ddod ar ein pengliniau. Da ni am ynadlu fiewn. A da ni am mynd rhan! A gweiddi, yey! Tra fod ni ar ein pengliniau, fydda ni hefyd sleidio ar y llawr, codi ein bres yn uchel, da ni wedi sgorio gol! Neu, ella fod ni'n defnyddio cobra i ddod ar y llawr ac gwneud siap sydd, codi'r sgwyddau fyny, gwenyn fyma, ac ynadlu allan, dod yn ôl ar ein pengliniau. Beth am chi feddwl yn greadigol a defnyddio unrhyw ystym yoga i creu dathliad eich hunan? Fedrwch chi ddefnyddio unrhyw o'r ystymiadau mini yoga a fedrwch chi fod yn greadigol sut da chi am dathlu eich gôl. Meddyliwch pa mor gyffrous ydi o, yr teimlad braf o cael sgorio gôl i Cymru. Dwi'n siŵr na ni weld digon o dathliadau gan Gareth Bale ac y chwaraewyr i gyd wedi sgorio gol yn mynd â ni i'r ffeinal. Felly, dewch i ni ddathlu hefo Cymru wrth wneud ein dathliadau yoga ni. Cofiwch yr lluniau fyswn ni wrth fy modd gweld eich fideos a lluniau o eich dathliadau. Ac ar ôl y teimladau cyffrous, yr hapusrwydd, mae'n bwysig i ni dod ar hyddiad y calon yn ôl i lawr yn barod i ymlacio. Felly, dychmygwch fod chi wedi bod yn chwarae'r gêm i Gymru, da chi wedi sgorio'ch gol ac rwan mae angen cysgu'n braf mwyn paratoi y corff ar gyfer y gêm nesaf. Felly, da ni am ddod i wneud ein llif yoga i ymlacio'r corff. Dewch i dop yr mat. Da ni am cychwyn yn ein mynydd, ynadlu fiewn dwylo i fyny, ynadlu allan. Da ni am ddod i'n goli, a da ni am cadw hwn yn llonydd ac yn araf tro yma. Ymestyn i'r ochr, ymestyn i'r ochr arall. Wedyn da ni am ymestyn i lawr, edrych tuag at y droed, edrych i fyny i'r awyr. Ynadlu allan yn ôl i'r canol, da ni am tipio'r ochr arall, edrych i lawr, edrych i fyny. Dod yn ôl i'n hael hapus, da ni'n mynd i'n rhyfelwr, troi y troed, pwyso i'r ochr, cadwch hwn yn gry. Ynadlu allan i'r canol ac i'r ochr arall. Yn ôl i'r canol, da ni'n ymestyn i fyny giraff, neu hedio'r pêl. Ynadlu allan, da ni am ddod yn ôl i lawr, i'r mat, i cobra. Ac i'r cobra, da ni am camu un droed yn ôl, wedyn llall, pengliniau i lawr, ac mae'r rest yn dod i lawr yn araf bach. Da ni'n codi fyny.
Braf, cael ymestyn y cefn yn fyma. Ac ar ddiwedd y gêm, da ni'n barod i cadw'r pêl yn saff, yn ddiogel. Da ni'n mynd yn ôl i'r siap pêl gyda dwylo i fiawn yn fyma, pen yn dod i lawr i'r mat. A gwnewch eich hun mor fach a phosib. Cymrwch anadl mawr i fiawn. Cadwch y llygyd wedi cau yn fyma. Ac os da chi'n teimlo'n braf, gewch chi aros yn fyma. Neu, os da chi eisiau dod i orfad ar eich cefn, da ni'n cadw'r llygyd ar cau. Da ni'n rowlio nôl yn araf bach. Wrth symud y traed i lawr, wedyn y breichiau, wedyn y pen yn ofalus. Anadl mawr i fiawn. Ac anadl allan. Rwan mae'n amser ymlacio'r corff. Da ni wedi ymestyn y cyhyrau i gyd. Da ni wedi bod ar roller coaster o emosiynau. Yn teimlo'n nerfus, wedyn yn gyffrous, wedyn yn dathlu. A rwan mae'n amser i ni ymlacio. Os mae'n helpu chi, dewch ar dwylo at y galon ac ewch ar anadl at y calon. Cymwch gynhirad a da chi angen i orfad yn fyma ar y mat yn ymlacio. Rhowch pause ar y fideo nes da chi'n barod i ddod yn ôl i eistedd i fyny. Yna, pan da ni'n barod, da ni am dechrau symud y bysedd traed, y bodiau traed. Da ni am ddod i rowlio ar ein ochr. Anadl yn fyma. A pwyso i fyny. Yn araf bach. Nes da ni'n dod i eistedd yn ôl yn Sukhasana. Braf ydy'r teimlad yna, ynde? Dewch i ni ymestyn y dwylo i fyny, deffro'r corff unwaith eto. Anadl mawr i fiawn, dwylo at ei gilydd. Yn diolch am y pen. Yn diolch am y galon. Ac yn rhoi ein dwylo ar ein bathodyn Cymru. Ac yn diolch i fod yn Gymro neu yn Gymraeg. Poblwch Cymru a gobeithio fod chi yn mwynhau cefnogi Cymru ar daith Nghwpan y Byd. Diolch yn fawr iawn am ymarfer yoga y pêl-droedwyr hefo fi, Cari. Da chi wedi gwneud yn mor wych. Cofiwch mae gennych chi'r fideo yma i'w ddefnyddio cyn unrhyw gêm pêl-droed, hynny yw ar y penwythnos, neu unrhyw gêm da chi'n gwylio Cymru yn y Nghwpan y Byd. Gewch chi ddefnyddio yr fideo yma ar lawr y dosbarth, adra neu tu allan. Felly mwynhewch eich daith pêl-droed ac eich daith yoga hefo'i gilydd. Namaste.